Mais moi, franchement, malgré tout le mal qu'on peut se donner, moi, j'aurais tendance à dire que non, ça va pas être assez fort. Hein. Ah non, non. Moi, écoute, hein, moi, j'ai une femme qui est mêlée à tout ça. Qui a du mal à accepter que tu es quelqu'un dans ta vie. Mais moi, l'autre là, j'ai l'impression qu'il t'aime beaucoup. Hein. Et vu qu'il t'aime beaucoup, moi, je pense que, écoute, ça va pas faire le poids. Hein. Même s'il y a, par exemple, cette femme qui fait tout putain de merde pour pas que. Alors, de ton côté à toi, elle essaye de faire couper communication avec lui. De l'autre côté, écoute, elle veut pas. Est-ce que tu comprends? Elle veut pas. De quel droit elle veut pas en fait? C'est qui celle-là encore, tu vois? Bon, mais à mon avis, non, ça va pas être assez. Hein. Ah ben non, écoute, si il t'aime beaucoup et que tu l'aimes beaucoup, c'est un arrache-cœur. Hein. Écoute, et que. Écoute, moi je te dis que non. Non. Alors, je peux pas te dire quand il va y avoir ce truc-là qui va faire tilt dans la tête et que le mec il va dire j'en ai rien à foutre de toi et peu importe. Et il va passer outre. Hein. Ah, bah écoute, il va peut-être même lui écraser la tête, lui marcher dessus. Hein. Écoute, moi je te dis, je vois une nana qui ne veut pas que tu aies quelqu'un et elle s'y emploie. Crois-moi. Mais je vois lui là, ce chevalier, qui lui, ah vas-y, si elle s'était pas mêlée non plus de ce qui la regarde pas, je pense que ma parole, autant vous serez déjà ensemble depuis longtemps, mais vraiment, même une vie commune. Mais bien sûr, mais le problème, c'est que toi, tu l'aimes beaucoup. Eh oui, mais elle sait que tu l'aimes beaucoup, mais elle s'en fout. Lui, de son côté, bah, il t'aime beaucoup. Et que c'est compliqué de retenir l'amour, tu vois ce que je veux dire? Ah ben oui. Et que il a dû, je sais pas, je pense que même à savoir, je me demande si autant on n'avait pas été du ouais, imagine son ex revient, qu'elle te laisse tomber, faux, jamais de la vie. Tu le laisseras tomber pour personne parce que tu l'aimes. Puis, je sais pas, ce mec, il te connaît, donc.